Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú zoruriya hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja onorár muúntu eén zoruriya gorí nuaitám, añár foijjé kessú hotá fúni. Yiántu uggúa bái bicí deri noór, zibár nam Abdullah. YouTube or mazé, Facebook page or mazé kessú hotábattá hoór Rohingyalla buli. Tó báiye saité buli añárar nan, añárar fúañti fúañti gorí faitto. E laikká bái ibá. Tó onorá beggúne fúni faijjó, í bái ibár hotá, aññí yó fúinni. Bicí gom laiggé. Tóile yiántu ítara duwá báiye hotá hoiyé. Oke, DGFI re maijjé de, añí hono ARSA re gani hoiddé no. DGFI, DGFI, zero point maijjé de wala? Zero point maijjé de wala? Ó, yala, yala, Muhammad, Abu Ammar Joloni, ar nai de tolla, ARSA ye cúndor gorí Mogore mari fare. Oke, oke. Tolla niki April or 27 tarike ARSA mari noton, e ar mane tin zon dóra dóri óiye de. Ín no, ín no, ar ARSA maincór hotá hoiyí. Ín no, ítara bóle ínore, sodda hái, WYBI, duita aniyóre dóijje de. ARSA maincé aró hoiyé de. Tóile tuáñra fisóttu ARSA manúic de aró hoói no fari, hoóile sáto nai hoiyé. ARSA manúic de hoói fari bade gele ino to. ARSA manúic de hoói fari bade gele ino to. Ín hán asíl, tuáñr gal, gal hán asíl, félai ero hoó de bái. Social media r mazé. Hé? Kende, kende? Kende? Bisar félai ítara re, betailla hóbor tuli re. Añára betailla hóbor tuli ken hoiyé? Manúic ino janore rehái goríbolla hoiyé de ni. Yá betailla hóbor niki? Ille betailla hóbor tuli re, ek ek din ille mane ki, ek ek din hotá hoiyé de, tuáñrar mane zin ere añárar kundulor bútore asé. Ó bái, ó bái, ARSA, ARSA funnan ARSA mare mare na zaicce na. Buzón né? Mog bagir acá loi, Mog bagire de, Bangladecor acá loi, tai kedde Koriyar bol loi. Misor Harun mazé zedin bolaiyé. Cúkuriya bái, onorá fúni faijjó. Tóile aññí yó fúinni. Aññí fura video fúinni, yián to ekkána gorí onoráre fúnai. Kiyólla fúnai de, yián ekkíni gorí aññí kiyólla loi hoilé, onorá añár viewer ókkole beggúne hoiba. Zibá niki Abdullah báiyor ekká kol maijjé, uggúa ARSA r maincé, bái ibá foila cúrur hotá óiye de, bái ibá koumolla zehón abas tuille, bái ibár abasore bon goríbolla, e cúror loiyóre ARSA r maincé kol mare de. Hotá buzí faijjó né? Añár hotá óiye de, aññí bái endilla aijja yián, e hotágan uñciyar gorí, mani gorí, koumor bútore zendilla uggúa sóñço manúic óibo goi, koumolla abas tuille, abas yián, Abas yíanor abasor mazé ki aiyé, ki no aiyé de, abas yíanore, abas yíanore ki gorá de no goríbo de, yíanore añára beci saiyum. Bái íba ham goríbolla uiththé, bái íbare ham goittó diba. Ham goittó do. Ham goittó no diyóre dabai félaibolla honíkka no sai. Zodi Allaye zodi toufik diye de zodi óile, añára onoráre endilla bái endore añára muúmikká théliyoré, zetóto uçíyoré koumor abasore cókto gorí dóri fare de endilla gorí tuli dim. Ek lombor. Dui lomboror mazé añí yiánttu ARSOr uggúa gundaye zibá ziín niki Abdullah báiyoré sual goijjé, sual inor juab e óite Abdullah báiye no de. Kiyá? Abdullah báiyottú cáyed fori giyói, cáyed óito fare Abdullah báiye hákikot ín no zane. Añí ARSOre eddúrot óite yiánor juab añí dibolla buli Abdullah báiyor video yiánore añí loi. Abdullah báiyottún hoóiyoré añí loi. Tóile cúkuriya báiyain, añí yiánor juab onorár muúntu tuli diyum. E ARSO, tuáñra hoódde Mistar Muhibulláre hone maijjé? Foóila cúrur matá loiyóre zai, ekkuttúliti sualor juab tuáñrare diyum. Accá. ARSO, tuáñra aziya añár sualor juab yiánor, tuáñrare ziyán niki juab diyum, yiánor juabor abar wafes añáre diyó. Kessú hoó foillé añáre di faribá. Eén zodi beçiye zodi ARSOr bútore fua uggúa biyaiyé de zodi óile. Hotá buijjó né? Yián kiliyar hotá. Mistar Muhibulláre hone maijjé? Mistar Muhibulláre ARSOr ziín niki dhoóñr dhoóñr dhahañt ókkol asé, Nurus Salam, Dhaktor Yunus, Rezauddin na, Mistar Thungin na, Kuni Silingga, mane, iíne beggúne, Mastor Aippa, Kukulingga, iíne beggúne miliyóre zehón Mistar Muhibullah zehón Jiniba giyé, tóile Iruk kantrir mazé óite asé de iín óite dóri, e ARSOr iínottú ekku mottor fua óibolla zendilla niki maiyafua uggúare dóronie, ar dóronie dhakíbolla fet koórani dóre, endilla fet koórani dóri dibo. Óine? Ítara Hácimore kini loi, kúilla hoódde ítare kini loi, ARSAr bútottu munafiki gorí, Háfez Ataullah sáb loiyóre munafiki gorí, aññí kiyá tor ham goittám, Hácim báiye hoiyé dé, zero pointot. Aññí kiyá tor ham goittám, aññí uggúa amiror laikká manúic, aññí uggúa injiniyar, en gorí de hon borai gorí ore, pawar gorí hoiyé, Háfez Ataullah sábe hoódde, Hácim, osubida nai, tor gín tui gor, yián muckil nai. En hoiyóre íbare cántona diyé dé. Endilla uggúa amiror etaat no mani, munafiki gorí, Bangla thiañ, 80 lak thiañ ne naki hodún thiañ loi besa kinoi, ARSAttú nelaiyóre, Mistor Muhibulláre Hácim Marata mara baiyé. Hácim Mara abbar ARSOr maincé maraiyé, ARSOr manúic ín eçé foijjonto asé, añár kontrolor bútore asé. Mane sair de Hácim Ma munafiki goijjé de tolla, Hácim Mare maijjé de tolla, aijjó foijjonto endilla kessú no gorí de. Ar noóile fiáñra zendilla niki hoñcori mare, endilla gorí mari fari de, e duror beça. Zodi hók korore zodi goittó, mane, ehóno asé bortomane sini de ere bútore. Ódode ARSOr manúic. ARSOr maincé Mistor Muhibulláre mara baiyé de, Iruk kantrir ma dhoóñr dhoóñr lidar ókkol de, iíne mara baiyé de. Tore yián ma buzái faijjí. Mistor Muhibullar yián. Yar baade zai, DG báire hone maijjé? RAB ore hone maijjé? En hoilé Zerokon ma tuáñra RSO ókkole, Bangladecór RAB ókkol, DGFI ókkol, beggún bára gorí loiyóre zeçá zilla neheggi zila, ontú Mog bagi yó dua loiyóre milaiyóre, eçé mazé tuáñra ódode ARSAr hundot bazáibolla, RSOr fokkóttu guli DGFI re diyé. Iín zodi sóong gorí hoilé hobbara diya no foribó. Aññí cákere hoóidde. Hotá buzí faijjó né? DGFI re maijjó de, RAB maijjó de, tuáñra RSO ye. RSO ye mari, RAB or ikká, RAB ore tún tuáñra firi ai, RSO ye mari, ARSAr ikká tuli diyó. Mane, yiáno tuáñra goijjó diya. Yiáno tuáñra gorí ARSAr fidhorore tuáñra yiáno DGFI yiáno, RAB or yiáno tuáñra cúndor gorí sázaiyóre ARSAr fidhorore tuli diyó. Mane, yar baade 3 lombórot zaiyóre Ansaror ekkán nohóliya hámla gorí eén goijjé, eén goijjé. Tóile yíano tuáñra RSOr gundha ókkole miliyóre Ansar ókkolor endila ofisor mazé, Ansar ókkolor gáñthir mazé tuáñra zaiyóre dhahaiti goijjó, dhahaiti gorí ostoro loiyóre tuáñra Bandorbon Háñgrasorir eçé góilló goi. Iín foijjonto information asé, tuáñrattú iín kinna de tolla, ehón thiañ hábaiyóre rakí faro de tolla, tuáñrar iín buzí giyói de. Ruáingga koumottú ek zorabor no buzé. Añára iín hátar mazé lekí raikki. Hotá buijjó né? Tóile yá ekkán, yían 3 lombóror part giyói. Baittát goríyóre buzái didde. 4 lombórot Ataulla. Arkanor no, ítattú Ruáingga koumolla adot táibo né, yá ekká ARSA ye mari farer. Ei, anaçer fuain ókkol, biyador ókkol. Ataulla zodi Arkanor noóile, RSOr mazé zedún asé, edún beggún Arkanor no. Tuáñra beggún Bangali. Bangladecót óiyo de. Ar noóile Indiyat óiyo de. Ar noóile Nepalot óiyo de. Endila. Zodi tuáñra zodi Arkanor zodi óite óile, Ataulla 1 lombórot foribó Arkanor bacinda. Ataulla foribó de 1 lombór bacinda foribó de Arkanor. Ítar maa Bormar, Arkanor. Ítar baf Arkanor. Maa óiye de Mondur hárir, baf óiye de Busidongor hárir. Óine Arkanor zormo, Arkanor foidac. Oke, Ataulla Arkanor no, Arkanor no óiyo. Maa baf Arkanor de. En hoilé Saudi Arob, Malaysia, Dubai, Australia, Canada, zedukkúne niki fuain fúçor, añára tuáñra, aññí uddúa goillí, añára zedukkúne niki fuain fúçair, iín Arkanor hoibó né? Arkanor no. Arkanor no. Tuáñrare yíanoró juab didde 4 lombórot. Mane, Ataulla 1 lombór Arkanor bacinda Ruáingga. Kiyólla? Na bóle, Arkanor mazé foidac óiyoré, Arkanor mazé háiyoré dhoóñr óiyoré, Arkanor mazé Mogor fun lagai diba de. Óine? Toóu tuáñrattú Arkanor yadgiri nái. Arkanor musolmanor yadgiri nái. Arkanor Ruáinggar yadgiri nái. Arkanor Ruáinggar namoré RSO ye buzái félaiye. Arkanor Ruáinggar nam yían Ataulla sábe Gulan Córifor fuaye. Ataulla sáb bomujiye, Ruáinggar bomuye, Ruáinggar lidare. Arkanor mazé Arkanor nam tuaiyé, Ruáinggar nam tuaiyé. Ze Ruáinggare Mog adde Bormaye kola dhakito, ei kola yíanoré buzái félaiye. Rekain kola zaré dhaha foré, kola zaré dhaha foré, taré nam yían ódode duniyair muúntu dhíkela gorí tuli diyé. Ibare hoóde Háfez Ataulla Bomuji. Mane, e RSO, tuáñrare ar ki juab diya foribó? Arekkán zuab diyum. Arekkán zuab diyum de, honnán, ó tuáñra endilla alda fara, endilla óiya noiya hóbor zodi tulile, tuáñrar manúic añárar kontrolor bútore asé, íinoré hótom goijjum, en hoiyódde no? Mane, kessú gorí no fari, don't care. Kessú gorí no fari. Tuáñra maitte maitte sáf gorí fúrai felógoi, ar usuye ek din íinor bodola ekor bodoli 10, cótor bodoli 1000, endilla thaim aibó. Lekíto gorí hoóidde tuáñrare, challenge di hoóidde. Hotá buijjó né? Tó tuáñrare aró keéngorí hoó foribó? Eé? Manúic uggúa uçí ailé íbaré sibi doódde mane ki? Eé? Sai endilla beçiye zodi fuain fúçailé, tuáñrare, ar sókkolore, endilla añárar muúntu aiyóre, añáráre kol mari, tuáñra hotá iín añáráre hoó sai. Har kec hoddúr asé de aññí sai. Hóbordar, next time, ar sókkol uñciyar ói zogói, ziín niki hotá hoiyó, kolor mazé. Óine? Iínor zuab tuáñrar mukóttu neelibálla bóli entezar goijjílam. Aziya yíanor, abas yíanor zuab aziya duniyar muúntu, Ruáingar muúntu aññí diyí de. Acá gorí de ar usur kuñir ókkol tuáñrare aññí buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.